Bang rombongan dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang sama rombongan punya niat datang kemari. Iya, Bang. Bang, ayo kasih tahu, Bang. Makan buah kenari jangan lu telan biji-bijinya. Pasti lu. Kalau lu punya niat datang kemari, gue pengen tahu tujuan apa maksudnya. Lah, emang abang kagak dikasih tahu sama tuan rumahnya? Gua gak tahu, gua dijogrogin aja kemari. Abang nggak nonton TV? Lalu kagak Dangdut Akademi. Nggak dengerin siaran Benz Radio? Buset, kata gua caplak kali. Nggak dengerin siaran di masjid kali? Buset, sampai gua meninggal sekarang sih. Barangan. Bang, kalau emang begitu pergi kondangan ke rumah Pok Mar, pulangnya mampir ke rumah Haji Mari. Hah? Kalau bukan lantaran Pok Fatia yang udah Bang Rifki lamar, nggak bakalan nih ayo bawa kemari. Apa lu kate? Popatie? Iya. Bang, asal lu tahu di kampung Mari yang namanya Potie ada banyak. Yang lagi beresin piring Popatie namanya. Pok Fatia juga? Anu Kang Jamu Popatie juga namanya. Pok Fatia juga? Ada banyak di sini. Sebutin nama bapaknya biar gua kenal. Kalau emang begitu gua tanya dulu, Bang. Tanya sama majikan lu. Bang Rifki, Pok Fatia anak siapa? Woi, Abang diem aja, diem-diem, Bang. Ngopi ngapa ngopi, Bang? Bang, Pok Fatia anak siapa? Hah? Oh, Pak Asep, Bang, katanya, Bang. Popatie anak Pak Asep. Pak Asep. Iya. Kayaknya gua kenal yang nama. Montok, cakep, dah. Buset, mantan gua. Mantan lu dari mana? Maksudnya babanya mantan majikan gua. Bantu ya, Bang. Gua kampung, Bang. Oh, jadi lantaran Popati anak majikan gua lu datang kemari. Iya, Bang. Bang, kue loyang, kue bolu matengnya di pasar ikan. Apa di pasar ikan? Apa lu kagak sayang sama nyawa lu datang-datang mau ngambil anak majikan? Dulu, dulu, nama kue dulu. Nah, maksud gua ntar dulu. Nama dulu. Maksudnya apaan nih pakai bobo nyawe, Bang? Ditanya lagi. Bang, jalan-jalan ke pasar Muara. Terus, Bang? Lewatin kali Krukut. Kenapa lagi keruk? Lu kenalin gua Jawara. Abang Jawara. Yang nguasain wilayah jeruk purut. Abang yang masuk jeruk purut. Ditanya lagi. Lu tau Blok M? Blok M. Senen. Senen. Kampung Rambutan. Kampung Rambutan. Lebak Bulus. Lebak Bulus. Allah. Pasti wilayah kekuasaan abang. Terminal. Loh. Semua juga tahu terminal. Bang, sekarang begini aja, Bang. Lu bilangin dong sama majikan lu suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa pakai taruh, Bang? Daripada niatnya kagak kesampean lu bawa pulang, kawinin sama banci. Wah. Oh, Bang Rizky, suruh pulang noh kawin banci. Mau kagak? Ya jangan, Bang. Bang, dia yang datang kayak gua lu mau kawinin banci. Nih dia aja, Bang, yang mukanya kayak gunting kuku lu kawinin banci. Bang, kalau emang begitu ibarat baju kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Biarpun air mati berkalang tanah setapak aja kagak makan mundur. Ya lu kagak mau mundur. Gua nggak mundur, Bang. Keras juga. Iya. Emang apa lu kagak mau mundur? Kalau gua mundur gua kejeblok biasa, Bang. Bener juga ya. Iya, Bang. Jadi lu nggak mau mundur juga? Nggak mau mundur, Bang. Nggak mau pulang juga? Nggak mau pulang. Kepiting mencapuk kerang-kerang ngumpet di balik batu. Apa makin ngumpet? Pasang kuping lu terang-terang ngadepin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mau dapetin Popatia yang cantik Bang Heno kudu berkelahi syaratnya. Jangan kata Popatia yang masih perawan. Nenek-nenek lu colek dulu sama gua. Waduh, nenek lu. Nenek lu. Oh, berarti saudara dong gitu. Iya, nenek dia nenek gua juga ya. Bang, kalau emang syaratnya kudu berkelahi bintang seawan-awan ayah hitungin beribu satu. Cakep. Berapa banyak abang punya jagoan ayah hadapin satu persatu. Oh, jadi lu emang ngadepin? Gua ngadepin lu, Bang. Nantangin. Boleh hidung, bilangin duit. Gue ngadepin lu, Bang. Lu ngadepin gua? Iya, Bang. Nantangin gua. Nantangin lu, Bang. Bang, beli kentang sepikul. Apa sepikul, Bang? Lu nantang gua pukul. Ayo, Bang. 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 Sakit gak lu? Kok main lu kasar? Jadi lu maunya kayak gimana? Main gampar-gamparan, main yang halus. Lu mau yang halus? Yang halus kok. Oke, Bang. Mana lu, Bang? Iya. Yang halus bunyinya. Lu yang halus. Kan perih, Bang. Yang halus nih, Maya. Ya, maju, Bang. Gua jalan, gua lagi maju. Nih. Tuh, Bang. Bau banget. Mulut yang bau. Tuh, yang halus. Ngapain halus dari kayak Saiful Jamil lu? Siapa bawa orang lu? Cipok-cipok gua aja. Itu gua kasih tahu yang halus, Bang. Kagak ada gua geli lawan lu. Emang apa? Gua geli, gua ganti yang lain. Buset, lu kata gua doang yang geli, gua juga geli mulu, Bang. Emang apa? Mulut lu bau belatung nangka, buset, kata gua bangke. Jadi ganti orang nih. Ganti. Hei, ke sana. Maju. Lu yang maju. Ini jalan lu. Wow. Setelan kayak tukang tape. Gua tukang tape. Ojek pengkolan. Yang begini lu takut. Tak usah. Gua gedik. Buset, kata gua pohon bambu main gedik aja. Gua tebang. Lah, lu kata gua pohon beringin. Gua injek dia keguguran. Buset, kata gua gunting kali. Kuburan aja. Emang lu tahu yang Tahu. Pasti lu kenal kali Semenang. Eh, tempat gua mancing. Ah, lihat gua jawara. Lu jawara ya? Lihat gua punya Eh, mainan. kasih lihat, Bang. Musrik. Musik. Musrik. Kasih lihat, Bang. Hati-hati lu, Bang. Tuh, Bang. Lu aku balikin. Woi, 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 udah, woi, nggak selamat nih. Lu sempat 44. Itu yang lawan lu bukan si singa. Gua tidak menghilang, kamu yang leon. Dia di situ dari tadi. Yang begitu mau ngelawan gua muka jurus aja keder. Ya kalau gitu gua punya. Gua mau lihat punya lu. Ah, lu mau lihat juga punya gua? Betul. Pegangin, Bang. Eh, sekali lagi gua tanya lu mau lihat punya gua. Gua pengen lihat punya lu. Kasih lihat kagak? Kasih lihat, Bang. Yakin? Yakin. Bang. Bus. Lu kata mau lihat punya gua. Bukan yang itu gua punya. Yang mana itu, Bang? Jurus. Oh, silet. Silat lo, silat. Apa? Gerakan lempar, gerakan Ya, lempar itu. Bukannya nganggut Lagunya mania. enak, Bang. Juragan empang. Iber. Eh, Bang. Ya, aman, Bang. Lagi, Bang. Eh, eh. Ya, kemian nih namanya. Hei, kapan lebih baik? Berantem sama Lu kata gua sono. jamik, pindah-pindahin aja. Enteng banget lagi jaga kayak kapas. Gitu aja, Bang. Segitu aja, Bang. Ya, malu gua pindahin. Habisin lah, Bang, yang begini, Bang. Jangan kasih ampun, Bang. Hadepin gua. Eh, sebelum lu berantem sama gua mau tanya dulu. Tanya apa yang gua jawab, tanya. Lu mau ngapain? Ah, gua mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Ah, apa lu ke atas? Ada yang salah. Tadi lu ngomong apaan? Gua mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Buset. Pelaminan bukan pelaminan, Bapak. Tidak diganti. Kamu oneng. Dari dulu emang pelaminan, bukan kelaminan. Beda. Jadi lu mau dudukin anak majikan lu di bangku pelaminan? Betul. Eh, andai kata mau anak majikan lu jadi duduk di bangku pelaminan, bangkunya gua patahin. Gua duduk di karpet. Eh, karpetnya gua gulung. Kenapa gua duduk di bangku? Panggungnya gua robohin. Ya, gua duduk di pohon. Eh, pohonnya gua tebang. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua cok. Buset. Tukang bangonan dia ini. Jahat banget aku. Kamu jangan Eh, bang, kentang bukan sembarang kentang, kentang ditaruh di dalam rantang. Lu jangan coba-coba nantang, ntar lu gua tendang jatuh terlentang, gua masukin kurung batang, muka lu gua tutupin kutang. utang. Kutang perawan maksudnya. Nenek-nenek lagi, Bang. Kualat tadi, Bang. Apa nenek-nenek? Jadi deh kita berantem. Jadi dong. Sama gua lu. Sama lu. Berani lu sama gua. Berani. Maju, Bang. Ya, takut itu namanya. Yang begini, Bang. Ya. Kagak pakai golok. Emang apa? Bang, dari ipisnya maut. Sampai geledek. Yang begini. Pegangin bola gua masih basah banget. Bekas darah. Habis gua. Bapak Wicat sekarang belum Eh, Bang, berani. yang namanya jawara, Bang. Betul. Punya nyawa. Berapa lu, Bang? Tiga kayak Mario. Mario, Mario teguh. Mario Teguh. Eh, Bang, gua tanya lu sini siapa datang kemari? Lu kagak ngerti Demang gua? Wah, Demang gua udah terkenal di Tegal. Siapa? Bang Rik dia punya kontrakan tiga ubin. Tiga ubin. Ada juga tiga pintu. Tiga pintu. Apa tiga ubin? Bang, lu lihat 13 jahitan. Bacokan. Putus pun. Sama. Kayak orang penyakitan rumah Lu ini. lagi malu-maluin aja ini. Eh, Bang, sekarang gini, Bang, ambil galuh petik gunting, ambil tampe buat tempatnya. Cakep. Kalau Bang Rifki menjadi yang pasti yang dipakai dulu. Lu tiduran gua. Buset, polisi tidur. Ya, Eh bang, ikan belanak mati di dendam ikan mas nemu di jalan. Terus bang, lu mau ngajakin gua berantem? Nah, bang, lu bang lihat tampang gua kayak Dilan. Dilan. Dilan dari Kayak Dilan. Bukan kayak Rohan, nggak pakai Dilan. Ya bang, Apa, Bang? hei, Apaan? Apaan sih? Gua lu jelek banget pakai lupa lagi. Pantun. Gua ajarin. Tes vokal kayak Haji Rhoma Irama. Oke, kayak gini. Ah, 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 bisa. Mesti begitu kudunya. Siap. Betul belum kan? Tunggu paling di squad buat lo. Jangan bego. Jember banget bukan lu ah. Ini gua ajarin pantun, malu-maluin gua aja. Ntar aja habis maghrib kalau puasa. Gua ajarin pantun. Awe, awe. Awe, awe. Udah. Udah kedengeran. Udah. Awe, awe. Awe, awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Muka Eh, ya. muka, ye. Kayak kuyuk. Pas tuh ngomong muka lu begitu. Yang di sela-sela. Motor mungkin selak. Ayo, ya bang. Ayam jago makan bekicot, bekicot ngumpet di kolong peti. Terus bang, lu nggak usah berdua. Jadi yatim anak lu bang. Galak juga. Jangan suka memamerkan aku. Sama aku. Karena aku tidak ada yang kuasa. Lu kelewatan. Batasan nggak usah. Lu mau Batasan sampai sini doang. Lu mau kemana? Batasan sampai sini doang nih. Nih, betul. Sampai sini doang batasan sampai sono-sono. Lu mau kemana? Pelaminan juga. Ya jangan buat Bang Rifki, sama Bang juga. Masih kurang aja bang. Udah lagi. Udah. Nah, kalau Nah, pelan-pelan Woi, Bang. jangan main bubutan lu, woi. Habis keramas itu dia. Aduh. Ya elah. Jago juga, Bang. Ya akhirnya. Jangan kelewatan lagi. Gimana pakai baju umum kayaknya ada. Siapa? Lain. Kalahin. Nah. Oke. Tidak oke. Celana kamu dikeluarin sama dia. Aduh, gimana sih? Celana celana Hello Kitty lagi. Tadi aku mau pakai abu-abu. Terus, Bang. Gua tadi bini gua. Dompet yang abu-abu. Bedek banget. Udah habisin ya, Bang? Masih aja buat gua kalah. Nah, ini Bang, kelas, Bang. Nggak kena, nggak kena. Apa bang? Lu banyak action mulu dah, gua bingung sama lu. Apa bang? Apa? Bukan segera, lu bisa lagi tadi. Ada. Oh beneran nih, sekarang nih, serius lah kayaknya nih. Nah. Ya, udah bang, bang, bang. Udah maafin bang. Jadi bang. Enggak. Kayak diapain Lu lu? kayak orang asma. Aho, aho, aho. Lu kayak orang asma begitu. Bang, Biar memasukkan lu. jagoan lu yang gedenya kayak taruh air udah jatuh tuh bang. Iya bang, Mendingan lu bawa pulang ke majikan lu. nggak bisa gitu Kawin bang. sama janda noh. Jangan bang, Jangan. gua masih punya jagoan satu lagi bang. Masih ada. Masih ada bang. Kalau gitu kasih lihat. Dia sakti bang. Sakti, dia sakti bukan sembarang sakti. Di mana kesaktiannya? 3 hari 3 malam dia nggak kena nasi. Puasa, emaknya nggak punya beras. Puasa kali. Yang terakhir bang, Ah, kalau dia lewat Cipete semua orang pada nunduk. Takut, gembel. Apa takut? Gue panggilin aja bang. panggilin. Boy P. Boy P bang kalau siang, kalau malam jago. Lawan dia bang. Ini jangan lu. Iya bang. Nggak pakai katembak. Gua nggak tembak. Aku layangan nggak pakai tembak. Lu mau maju lagi? Lawan gua lu, Bang. Kasih tahu aja bang. Kasih tahu. Iya, buat lu tuh, Bang. Bang, jari gua ada 5, ada jempol, ada jari manis. Lu tantang bang, gua terima, tapi lu ketampol, lu jangan tahu. Wah, tampolan, Bang. Bang, sekarang Bang beli terigu di warung Porogaya, Bang. Terigu digoreng jadi jemblengan, Bang. Enak tuh bang. Lu jangan belagu, jangan begaya. Eh, Bang. emang kenapa? Gua garuk pantat lu gorengan. Kalau gitu jadi ya kita berantem. Jadi, Bang. Baca bismillah dulu bang. Masa jago gua kalah bang layangan. Ah. Hati-hati bang. Bang, hati-hati bang. Buru-buru kuat juga bang. Galak men. Pakai golok bang. Bikin tulangnya hilang bang. Ada pin, jangan takut. Apa mau pulang? Ada pin, jangan pulang. Oh kira mau pulang aja bang lu. Nggak bisa maksa. Astaga, lu aduh bahaya. Bang, ya. Jangan darah, Bang. Mungkin berubah pikiran, Bang. Jago juga, Bang, lawan lu, Bang. Lawan gua. Gua ada beneran. Ya, udah lu Lu, Bang, nggak ada beda, Bang. sakit. Lawan, Bang. Siapa? Ayo lu, Bang. Nah, itu, Bang. Tangan gua pinter. Pelan-pelan, Bang. Curang banget mainnya begini. Tenang gua. Buset, udah selama udah begini. Bang, lagi. Kapan lu mau tambahnya ya? Jangan, nggak boleh jauh tuh dari Tegal. Lu mau cocok orang tua. Jangan, nggak boleh. Barang main masuk-masuk aja gua jauh jatuh. Oh, belum. Belum. Belum, Bang. Masih berani Masih. gua. Bang, gua kasih tahu bang ya. Kasih tahu. Bang, makan mentega dicampur bolu, bolunya hilang bang dimakan bertutur. Terus, Sebenarnya gua nggak tega bang lawan. emang apa? Badan Waduh. Lu bisa nyela-nyela, lu guru juga sama apa dia. Kurang asem lu. Eh bang, ke banjir kanal Kalimuara. Terus? Eh membeli umpan buat dipancing. Lu boleh pakai pakaian jawara. Nah semalam gua lihat lu pakai legging. Lu yang gak walking semalam. Kapan dia? Aduh, bencong dong lagi. Tipu lu mau. Masih. Golok deh. Nih, pakai golok. Buset, seret lagi. Ya, elah keras banget nih golok ya. Eh, takut apa golok sama lu? Nggak takut ya. Siapa? Bang! Di situ lu kaget ceritanya. Oh, nggak kaget kaget. Ah. Pas gua pas lu begitu. Orang itu. Wah, kacau nih orang. Enggak. Perasaan semalam begitu. Siapa, siapa? Eh, Wah, hati-hati bang. Dia main tendangan tuh bang. Siapa? Habisin bang. keren juga mainan. Eh, juara satu kampung lu. Wah, sila. Tuh, isi lu. Biar cepet kalah bang kalian lu. Isi lu bang. Oke. Awas bang lu. Sakti ini nih. Eh, Bang. Hei. Tuh kan bang, lu habis diisi tuh sama dia. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir kagak nih? Mulut gue jadi apa ini bang? Aduh, udah kayak kucing lagi. Eh, pesan-pesan ini bang. Apaan bang? Minum aqua di kumur-kumur. Minum aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang, kalau gue nggak ada umur, Lu nggak ada umur. tolong bayarin kontrakan gue 30%. Bangun lo. Dari kontrakan 3 bulan, gua 4 bulan dong bang. Bang Haji, ini aspal mau buat teh asli. Belum dumpel bang. Gimana bang? Jagoannya kurang lain. Apa gua dan Bang Rizky boleh masuk dah nih? Jangan banget, congkor gue sakit. Udah dah bang, segitu aja bang. Tapi sebelumnya bang, lu tahu kan buat cermai jangan diasinin. Iya bang. Eh makan nasi di kandang kuda. Apa di kandang kuda? Syarat pertama udah bang penuhin, masih ada syarat yang kedua. Masih ada syarat kedua. Masih ada bang. Sebutin dah bang, jangan lama-lama. Eh bang, tukang sate dagangnya malam jalannya muter laut keranji. Nggak pakai muter. Gua minta lu jangan cuma pada bisa berantem, gua pengen denger lu pada bisa ngaji. Jadi lu pengen denger bisa ngaji? Iya, Bang. Kalau emang begitu tubuh ketan jadinya uling-ulinya kudu ditapein. Cakep. Bertahun-tahun Bang Rifki bisa ngaji sih kayak yang abang minta bakalan dibawain. Bawain dah bang. Sini, gua bawain. Lu bisa pasti. Bisa, bisa, bisa. Bawain mic doang itu bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yali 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 ya yali yali yali. السلام عليكم يا أبا الكرام إنا جميعا لحرمة هذا العروش فاقبلوا بترحيبي فاقبلوا بترحيبي وسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berantem udah, ngaji udah. Apa yang mau rombongan tuh boleh masuk bang? Cukup bang, sebelum masuk air punya pantun nih buat majikan abang Bang Rizky. Iya bang. Buah yang mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tulung petikin. Terus bang. Ayah bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Rizky emang lagi ditunggu-tungguin. Ahlan wa sahlan. Kola. Aduh.